J'étais à 16 000 lieues du lieu de ma naissance. J'étais à Moscou, dans la ville des 1003 clochers et des 7 gares. Et je n'avais pas assez des 7 gares et des 1003 tours, car mon adolescence était alors si ardente et si folle que mon cœur, tour à tour, brûlait comme le temple d'Éphèse ou comme la place rouge de Moscou quand le soleil se couche. Le Kremlin était comme un immense gâteau tartare croustillé d'or, avec les grandes amandes des cathédrales toutes blanches et l'or mielleux des cloches. J'ai passé mon enfance dans les jardins suspendus de Babylone et l'école buissonnière dans les gares devant les trains en partance. Maintenant, j'ai fait courir tous les trains derrière moi à Bâle, Tombouctou. J'ai aussi joué aux courses à Auteuil, à Longchamp, Paris, New York. Maintenant, j'ai fait courir tous les trains tout le long de ma vie, Madrid, Stockholm. Et j'ai perdu tous mes paris. Il n'y a plus que la Patagonie qui convienne à mon immense tristesse, la Patagonie. Et un voyage dans les mers du Sud. Oh, je suis en route. J'ai toujours été en route. Blessedi, sommes-nous bien loin, Montmartre? Nous sommes loin, Jeanne. Tu roules depuis 7 jours, tu es loin de Montmartre, de la butte qui t'a nourri, du Sacré-Cœur contre lequel tu t'es blotti. Paris a disparu et son énorme flambée. Il n'y a plus que les cendres continues, la pluie qui tombe, la tourbe qui se gonfle, la Sibérie qui tourne, les lourdes nappes de neige qui remontent, et le grelot de la folie qui grelotte comme un dernier désir dans l'air pluie. Le train palpite au cœur des horizons plombés, et ton chagrin ricane. Les inquiétudes. Allons, oublie les inquiétudes. Toutes les gares lézardées obliques sur la route, les fils téléphoniques auxquels elles pendent, les poteaux grimaçants qui gesticulent et les étranglent. Le monde s'allonge, s'étire et se retire comme un harmonica qu'une main sadique tourmente dans les déchirures du ciel. Les locomotives en furie s'enfuient, et par les trous, les roues vertigineuses, les bouches, les voix et les chiens du malheur qui aboient à l'eau trousse. Les démons sont déchaînés, ferraille, tout est un faux accord. Le broun-roun-roun des roues, choc, rebondissement. Nous sommes un orage sous le crâne d'un sourd. Sommes-nous bien loin de Montmartre? Mais oui, nous le sommes. Tous les boucs émissaires ont crevé dans ce désert. Entends les mauvaises cloches de ce troupeau galeux. Tomsk, Tcheliabinsk, Kainsk, Obitaï, Tchet, Verk, Neudinsk, Kourgarn, Samara, Pensatoulun. Tous les visages entrevus dans les gares, toutes les horloges, l'heure de Paris, l'heure de Berlin, l'heure de Saint-Pétersbourg et l'heure de toutes les gares. Et à Oufa, le visage ensanglanté du canonnier, et le cadran bêtement lumineux de Grodno, et l'avance perpétuelle du train. Tous les matins on met les montres à l'heure, le train avance et le soleil retarde, rien n'y fait. J'entends les cloches sonores, le gros bourdon de Notre-Dame, la cloche et grelette du Louvre qui sonne à la Saint-Barthélemy, les carillons rouillés de Bruges-la-Morte, les sonneries électriques de la bibliothèque de New York, les campagnes et de Venise, et les cloches de Moscou, l'horloge de la Porte Rouge qui me comptait les heures quand j'étais dans un bureau. Le train tonne sur ses plaques tournantes et mes souvenirs. Le train roule, un gramophone grasseye une marche tzigane, et le monde, comme l'horloge du quartier juif de Prague, tourne éperdument à rebours. À partir d'Irkoutsk,
voyage devint beaucoup trop lent, beaucoup trop long. Nous étions dans le premier train qui contournait le lac Baïkal. On avait tourné la locomotive toute rapposée de lampions et nous venions de quitter la gare aux accents tristes de l'hymne du tsar. Si j'étais peintre, je déverserais beaucoup de rouge, beaucoup de jaune sur la fin de ce voyage, car je crois bien que nous étions tous un peu fous et qu'un délire immense ensanglantait les faces énervées de mes compagnons de voyage comme nous approchions de la Mongolie qui ronflait comme un incendie. Le train avait ralenti son allure et je percevais dans les grincements perpétuels des roues des accents fous et des sanglots d'une éternelle liturgie. J'ai vu des trains silencieux, des trains noirs qui revenaient de l'extrême-orient et qui passaient en fantôme. Et mon œil, comme le fanal d'arrière, court encore derrière ces trains. Et j'ai vu des trains de 60 locomotives qui s'enfuyaient à toute vapeur pourchassés par les horizons en rut. Et des bandes de corbeaux qui s'envolaient désespérément après pour disparaître dans la direction de Port-Arthur. À Chita, nous eûmes quelques jours de répit. Arrêt de 5 jours vu l'encombrement de la voie. Nous les passâmes chez monsieur Yankelevitch qui voulait me donner sa fille unique en mariage. Enfin, le train repartit. Maintenant, c'était moi qui avais pris place au piano. Et j'avais mal aux dents. Je reconnais tous les pays les yeux fermés à leur odeur. Et je reconnais tous les trains au bruit qu'ils font. Les trains d'Europe sont à 4 temps. Ceux d'Asie sont à 5 ou 7 temps. D'autres vont en sourdine, sont des berceuses. Et il y en a qui, dans le bruit monotone des roues, me rappellent la prose lourde de Maeterlinck. J'ai déchiffré tous les textes confus des roues et j'ai rassemblé les éléments épars d'une violente beauté que je possède et qui me force. Tsitsicar et Carbine. Je ne vais pas plus loin, c'est la dernière station. Je débarquai à Carbine comme on venait de mettre le feu au bureau de la Croix-Rouge. Les moteurs beuglent comme des taureaux d'or. Les vaches du crépuscule broutent le Sacré-Cœur. Paris. J'irai au lapin agile me ressouvenir de ma jeunesse perdue et boire des petits verres. Puis je rentrerai.